A partir de ahora descubre en tu radio amiga todos los ritmos del fascinante mundo de Jazz en el Aire. Jazz en el Aire. Tu jazz con sabor a club. Jazz en el Aire. Julián Henares nos sorprende con una gran colección de temas musicales para entendidos del género. Recupera para todos nosotros viejas y legendarias voces, temas profundos y rotundos dentro del más puro jazz de todos los tiempos. El jazz más auténtico por espacio de 2 horas. Ya sabes, Jazz en el Aire. Con Julián Henares. Thank you.
Bienvenido una semana más a este espacio dedicado a todos aquellos amantes del jazz y también a los que no han tenido la oportunidad de disfrutar de los sonidos de este estilo musical americano. Programa presentado y dirigido por este que está frente al micro, Julián Henares, en el que se da cabida a la mejor música de jazz en el recuerdo, jazz clásico, contemporáneo y actualidad, junto con entrevistas y últimos conciertos. Con la colaboración de Carmen Quinn. Oye la mejor selección de estándar de jazz en Jazz en el Aire. Estándar Jazz. Viejas melodías que serán nuevas para ti. El estándar de esta semana, Julián y queridos oyentes, es Shine, compuesta por Fur Dinet con letra de Cecil Mack y Leo Brown. Estoy segura de que muchos amantes del jazz malinterpretan el título de esta canción, Brillo, y dan por hecho que se trata de una más de las innumerables composiciones que se basan en la imaginería de la luz solar. Basta encender la radio y esperar un rato para escuchar un ejemplo. ¿Eres la luz de mi vida? Sí. Otros aficionados, sabedores de que Shine fue durante mucho tiempo un término peyorativo con el que se designaba a los afroamericanos, quizá sientan vergüenza ajena al pensar que esta pieza es el enésimo ejemplo degradante de las denominadas Kunzong, un género de canciones paródicas plagadas de estereotipos que humillaban a los músicos negros. A los músicos negros que por supuesto interpretaban o que a veces servían de escaparate para artistas blancos con la cara tiznada. Louis Armstrong omitió estos versos en la famosa versión de Shine, que grabó en 1931, y en todo caso, la parte vocal que se ve eclipsada por un ejercicio trompetístico de gran virtuosismo. Los discos de Satchmo de esa época, un tramo de su discografía que suelen pasar por alto aquellos aficionados más interesados por las grabaciones de Armstrong, con los Hot Five y los Hot Seven de la década de 1920, o por sus grandes éxitos de los años 60. Contienen muchos de los mejores solos de trompeta de su carrera, y este en concreto figura entre los más brillantes. La versión con la que hemos comenzado de Louis Armstrong fue grabada en Los Ángeles el 9 de marzo de 1931. Con todo, bastaron esos precedentes para que Shine se convirtiese en estándar, algo de lo que también contribuyó la facilidad con que se prestaba al swing más vibrante y bailable. Así, la pieza aparece en lugares extraños y sorprendentes. Bing Crosby, en la versión que grabó en 1931 con los Miles Brothers, le cambió la letra. Sácale brillo a la vida, no estés triste. Pero empieza por sacarle brillo a esos zapatos. Este tema de Bill Crosby fue grabado en Nueva York el 29 de febrero de 1932. Baba biddy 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 dee, 'cause my hair is curly, just because my teeth are pearly, just because I always wear a smile, like to dress up in the latest style, 'cause I'm glad I'm living. I take these troubles all with a smile, just because my color's shady. That's the difference, maybe, why they call me. Mm-hmm.
away your blues is. Why don't you shine? Start with your shoes is. Shine each place up. Make it look like new. Shine your face up. I want to see you wear a smile or two. Why don't you shine? You're these and those is. You'll find everything's gonna turn out right fine. Folks will shine up to you. Everybody's gonna have to do to do you. You'll make the whole world shine. Oh, chocolate drop, that's me. Cause why? My hair is curly. Man's got curly hair. Now just because my teeth are pearly. Also got pearly teeth. Just because I always wear a smile. Oh, keep on smiling. Like to dress up, babe, in the latest style. Cause I'm glad I'm living. I take these troubles all with a smile. Now just because my color's shady. Use a shady baby. That's the difference, maybe. Why they call me Baba Biddy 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 Dee. Shine away your blueses. Shine, start with your shoes. You'll make the whole world shine. En 1937, Lionel Hampton publicó una interpretación de Shine con el título de Piano Stomp, en la que cambió el vibráfono por el piano y lució su técnica percusiva de dos dedos, aunque el resultado es casi idéntico al que habría logrado recreando la canción con su instrumento más emblemático. El estándar con el que terminamos hoy de Lionel Hampton fue grabado en Hollywood el 16 de agosto de 1937. Thank you.
Jazz en el aire. Podcast integrante de esferajazz.com. Esta semana en Jazz Recuerdo Aniversario lo vamos a celebrar con el nacimiento de Leo Parker y su álbum Billy en la guarida del león con Bill Jennings. Leo Parker nace el 18 de abril de 1925 y fue un músico de jazz estadounidense que tocaba el saxofón barítono. Nacido en Washington D.C., Leo Parker estudió saxofón alto en la escuela secundaria y tocó este instrumento en una grabación con Coleman Hawkins en 1944. Cambió al saxofón barítono más tarde, ese año cuando se unió a la banda de bebop de Billy Eckstein, tocando allí hasta el 46. En 1945 fue miembro de los llamados Unholy Four, de saxofonistas con Dexter Gordon, Sonny Stitt y Gene Ammons. Tocó en la calle 52 de Nueva York con Dizzy Gillespie en el 46, e Illinois Jacket en 1947 y 48, y luego grabó con Fats Navarro, J.J. Johnson, Teddy Edwards, Wardell Gray y Charles Thompson. Él y Thompson tuvieron un éxito con su lanzamiento de Apollo Records, Matt Ladd. Thank you.
En la década de 1950, Parker tuvo problemas con el abuso de la droga, lo que interfirió en su carrera discográfica. Hizo dos récords de regreso para Blue Note en 1961, pero al año siguiente murió de un ataque cardíaco en la ciudad de Nueva York. Tenía tan solo 36 años. El 25 de junio del 2019, The New York Times Magazine incluyó a Leo Parker entre los cientos de artistas cuyo material, según los informes, fue destruido en el incendio de Universal de 2008. We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
Jazz en el aire. Un viaje alucinante por los grandes momentos del jazz. Un programa de Julián Henares desde Andalucía y para el mundo. Jazz en el aire, para los amantes de la música de jazz. Hoy vamos a viajar con este segundo álbum y de momento último del grupo. La fórmula es la de Jan Tonic. Son fieles a ese camino compartido por decenas de música a lo largo de su carrera musical. Y por el álbum pasan las voces de Carmen La Plata, Soles Rodríguez, Vicky Luna, Rafa Cormanejo, Menarejo, Vicky Vega, Pamela Soul, Irán Guad y Mónica Muñoz. Grabado en agosto del 2018, este segundo álbum de Jazz es quizá más heterodoxo en relación al jazz, pero conserva las mismas virtudes que el primero. Te tienen tan. El disco comienza con el tema que abre Aquellas pequeñas cosas. Es una verdadera delicia cantado por Carmen La Plata. Sobre los acordes de la violinista Lelies Ann Jordan, está hecho en clave manouche y sirve para enganchar al oyente con lo que le viene detrás. Se cree que las mató el tiempo y la ausencia, pero su tren vendió boleto de ida y vuelta. Son aquellas pequeñas cosas que nos dejó un tiempo de rosas en un rincón, en un papel o en un cajón. Como a un ladrón te acechan detrás de la puerta, te tienen tan a su merced como hojas muertas, que el tiempo arrastra ya o aquí, cuando te sientes triste sí, te hacen que sonrías cuando nadie te ve, te hacen que sonrías cuando nadie te ve. Yeah. El disco sigue con un sonido rancio y añejo de jazz primitivo, con el banjo de Javi Repiso dando acomodo a la original voz de Soles Rodríguez en el segundo tema titulado Chocolate Jesús. Well, I don't got a church on Sunday. I don't fall on my knees to pray. I don't memorize the books in a Bible.
I got my own special way. I know that Jesus loves me, maybe just a little bit more. I fell down on my knees every Sunday at Lendley's candy store. Well, it's got to be the chocolate Jesus makes me feel good inside. I got to be the chocolate Jesus to keep me satisfied. Well, I don't want no answer. I don't want no almond joy. There ain't nothing better suitable for this boy. And it's the only thing that could help me out, better than a cup of gold. See, only the chocolate Jesus can satisfy my soul. It's got to be the chocolate Jesus, good enough for me. Got to be the chocolate Jesus, good enough for me. The gets rough and it's whiskey and the shade. More and more starting, I'm still laughing. Got your money, but that's okay. Pour him over ice cream for a nice buffet. It's got to be the chocolate. Good enough for me. It's got to be the chocolate Jesus to keep me satisfied. Well, it's got to be the chocolate Jesus makes me feel so good inside. It's got to be. Hoy estamos viajando donde ya son, de ya Tony son. José Gómez, batería, percusión. Javier Repiso, bajo, guitarra. Chema Tornero, al piano. Good enough for me. It's got to be the gift that keep me, keep me satisfied. To keep me satisfied. To keep me satisfied. Después del comienzo, aquellas pequeñas cosas de Juan Manuel Serrat, este Chocolate Jesús de Don White. Y ahora nos llega Trevor Coleman, hace unas cosas con la trompeta en el segundo plano. Infants L es una preciosa y difícil balada cantada aquí de manera magistral por Vicky Luna con un potentoso Javier Ortiz al saxo soprano. Un tema grande de verdad y muy bien ejecutado. That love
lost in a world where she is young again, and time has no end, and somehow she's safe and sound. No remorse or pain, those infantiles she wears each time she smiles. She's gone, that's what they say. Ojos infantiles, una preciosa y difícil balada cantada aquí de una manera magistral por Vicky Luna. Un tema de Wayne Shorter con letra de Jans Tonic. Thank you.
Y hay un tema homenaje a Gershwin. Guiño y sonrisa, quizá el mejor tema del disco, que Rafa Colmenarejo canta estupendamente y Julio Marín lo borda con el clarinete. Keeping time of hanging around in sleepy towns forever. Back roads empty for miles. Well, you can have a dream and get it to fit. But when I saw you, I knew we'd go together. Like a wink and a smile. Leave your old jalopy by the railroad track. Well, get a hip double dip, dip a dumpy into seat Pontiac. So you can rip her up. Only green lights and all rights. Let's go together with a wink and a smile. With a wink and sonrisa. With a wink and a smile. Con Rafa Colmenarejo y Julio Marín. Like a wink and a smile. Like a wink and a smile. Y el guiño a nuestras raíces andaluzas lo pone Vicky Vega con ese semiterno tema donde acuden una y otra vez decenas de músicos, arreglistas, cantantes y compositores. Esta versión de
de Jean Tonic de La Bien Pagada, con el recurso muy creativo de meter algunos acordes del Night in Tunisia de Dizzy Gillespie, es extraordinaria. Cruzo los brazos para no matar, cerro los ojos para no llorar. Temía ser débil y perdonarla. Y abrió la puerta de par en par. Vete, mujer mala, vete de mi vera. Ruega lo mismito que una maldición. Y un día permita que el coche que quiera pague tus quereres, tus quereres pague con mala traición. Cuando se marchaba, no intentó mirarla, ni lanzó un quejío, ni le dijo adiós. Entornó la puerta y pa' no llamarla, se clavó las uñas, se clavó las uñas en el corazón. De mano en mano va y ninguno se la queda. Que de mano no. Guiño a nuestras raíces andaluzas con la voz de Vicky Vega. Se la queda. En esta magnífica versión y curiosa versión de La Bien Pagada. Y ninguna se la queda. Ha hecho usted honor a su mala raza. El Big Boy y la copla, juntos por la voz de Vicky Vega y la trompeta de Antonio Campos. Menuda mezcla de Pequeña Ala, un tema de Jimi Hendrix,
Es como todas las composiciones de Jimi Hendrix, difícil de meterle mano. Pero con el magnífico trabajo de Javier Repiso a la guitarra y la capacidad vocal de Pamela Soul, todo es más fácil. Desde mi punto de vista, es el tema más complejo de todo el álbum. Y tanto cantante como guitarrista salen airosos de ese reto. And fairy tales, that's all she ever thinks about. Riding in the wind when I'm sad, she comes to me with a thousand smiles she gives to me free. It's alright, don't worry, it's alright. She says, take anything you want, anything you want from me. Bonita bola de Pamela Soulet. Es otro tema miles de veces versionado y por lo tanto es difícil abordarlo desde la perspectiva de crear algo distinto a lo hecho anteriormente por otros artistas. Aquí se mezcla el son cubano con el ritmo africano y el rap de manera natural. Fenomenal, Vidane Wadded, ese cantante y rapero senegalés
conocida en el mundo de la música como Humpback. Preciosa versión de este clásico de la música afrocubana, donde la flauta de Manuel Morillo brilla con luz propia. Martinique has capé. Si te drume yo te traigo un mame bien colorado. Si no drume yo te traigo un babalao. Que da pao pao. Tu drume es negrita. Si te duerme voy a hacer una cunita. Va a tener capite. Va a tener cascabe. Nanga nelo domba yando. Nanga nelo sula neje nanga jando. Sokla na saman yegenai. Sula neje tede tede wai in jahanai. Tede nelo napal sama yaram. Tede nelo napal sama helek sama khalam. Santa nala sama yai boy. Lekker na besu, jere jefe bye boy. Xam nga ni nelo dafa bax ci xel. Lu gëna neex tele nelo yow jog ci tel. Dina la weyel fukki bukki guddi. Fukki bukki guddi ak yenen fukki bukki bëccëk. Yo santa nala sama yai boy. Lekker na besu, jere jefe bye boy. Te du nopal sama yaram. Te du nopal sama xelak sama nopu xalam. Se le sale los pies la cunita y la negra merced ya no sabe qué hacer. Tu trume negrita, si te duerme voy a hacer una cunita. Va a tener capite. Va a tener cascabe. Si tú drumes yo te traigo un mamey bien colorado. Si no drumes yo te traigo un babalao. Que da pao pao. Tu drume negrita. Si te duerme voy a hacer una cunita. Va a tener capite. Va a tener cascabe. Negrita, magnífico tema, fenomenal, Virán Wader, cantante y rapero senegalés. Y nos llega Mónica Muñoz. Una excelente cantante de jazz, pone voz y personalidad propia a este tema llamado Puede llorar todo lo que quiera. Uno de esos temas inmortales en la historia de la música. Los magníficos arreglos de Javier Ortiz le dan un toque originalísimo en los vientos. Cry me a river, cry me a river. I cried the river over you. You drove me, nearly drove me out of my head. While you never shed a tear. Remember, I remember all that you said. Told me love was to play PN. Told me you were through with me. And now you
say you love me. Well, yes, to prove you do. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over you. Now listen, baby, listen. Now you say you're lonely, you cried the long night through. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over you. Now you say you're sorry for being so untrue. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over you. You drove me, nearly drove me out of my head. Why you never share a tears? Remember, I remember all that you said. Told me love was stupid being. Told me you were through with me. And now you say you love me. Well, yes, to prove you do. Come on and cry me a river. Cry me a river. Cry the river over you. Shed a tear. Remember, I remember all that you said. Told me love is to be being. Told me you were through with me. Now you say you love me. Well, yes, to prove you do. Well, you can cry me a river. Cry me a river. I cried a river over you. I cried a river over you. Ooh. I cried a river over you. Listen, baby, I cried a river. Oh. Magnífica la voz de Mónica Muñoz, excelente cantante de jazz que pone voz y personalidad a este. Puede llorar todo lo que quiera. Y ahora llega Prado Nevado con su peculiar y magnífica voz para regalarnos una excelente versión de Tómbola, ese tema que popularizó nuestra Concha Velasco en la España de los inmediatos del siglo XX y que aquí aparece mezclada con ritmo de samba. Nuevamente Manuel Morillo con su travesera para adornar un tema que jamás habrás escuchado como suena en este álbum. Suerte, porque todo mi cariño a tu número jugué. Yo soñaba con tu nombre y esperaba conocerte. Y la tómbola del mundo me premió con tu querer. La vida es una tómbola, la vida es una tómbola, de luz y de color, de luz y de color.
y el ritmo de la tómbola, tom, tom, tómbola. Y el ritmo de la tómbola, tom, tom, tómbola. Me encuentro con tu amor. Tom, tom, tómbola. La vida es una tómbola. Tom, tom, tómbola. De luz y de color. De luz y de color. Y el ritmo de la tómbola. Tom, tom, tómbola. Y el ritmo de la tómbola. Tom, tom, tómbola. Me encuentro con tu amor. Me encuentro con tu amor. De luz y de color. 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 Tómbola. De Augusto Alguero. Y con este sonido llega Lola Botello y mandó a parar actriz y cantante y actriz a partes iguales. Se implica en este proyecto con una entrañable y espectacular versión de Val para Debbie, una balada que llega a, que bueno, una balada que ella reinterpreta maravillosamente bien con la melodía de Alicia en el País de la Maravilla. Her own sweet world, populated by dolls and clowns, and a prince and a big purple bear leaves my alley. Aware of the worried fronts that we wear is grown up somewhere. In the sun, she dances to silent music, some that has spun off gold somewhere in her own little prince and her big purple bear. When she goes, they will cry as she whispers goodbye. They will miss her, I fear, but then so will I. Seis cosas imposibles antes del desayuno. Imposibles las preguntas de mi sobrino Manuel. ¿Qué es el jazz? ¿Has visto alguna vez una oveja al lado de un mostrador? ¿Qué hay detrás de las estrellas? ¿Cómo se dice
tururú en francés. ¿Existe el alma de las personas? ¿Y a ti? ¿Te gustaría vivir en la casa del espejo? ¿Y si existiese, a dónde se va cuando muere? ¿En qué se parece un cuervo a un escritorio? ¿Por qué las comidas de las abuelas están siempre ricas? ¿Nunca has comido sopa de tu tortuga? ¿Qué es el tiempo? A ver, dime, ¿cuántos días de cumpleaños tienes tú? ¿Cómo sería Alicia cuando se convirtiera en mujer? Magnífica actriz y cantante y actriz a partes iguales, Lola Botello, y mando a parar. Juguemos a que el cristal es blando como una guapo Debbie. Para pasar un tema de Bill Evans y Gene Lis. Alemana de nacimiento y brasileña de adopción, así es Lobby Hepp, una cantante con una voz rotunda, enérgica, que aporta toda su capacidad vocal para cantar este complejo tema con aires milesianos en la trompeta de Trevor Coleman, que llega por título, bueno, que lleva por título de XC. You know I've got the things you do. I say watch out, I'm love. I can't stand it, 'cause you're running around. You know I'm very, I can't stand it, 'cause you're putting me down. On you, because you Oh,
that put a spell on you. Hechicé. Jazz en el aire. Y ahora nos llega uno de los grandes momentos del disco. El siguiente tema es un homenaje en clave de jazz a Chopin, ese genio de la música clásica que nos llegó para siempre, sus inmortales nocturnos, esas melodías de estructuras libres que tanto juego ha dado en la historia de la música. Inconmensurable Chema Tornero al piano, que nos obliga una y otra vez a volver a escuchar el tema. Magnífico piano de Chema Tornero. Y el álbum lo cierra el grupo coral sevillano de Buen Rollo a Capella, una formación que suele acudir regularmente a la jam session del grupo y que la dirige el magistral Lobby G. Cantan, cover de
de Ray Ball, un clásico de toda la vida y que aquí tiene el honor de cerrar este segundo y excelente disco de Young Tony. Esto ha sido de Young Tony, José Gómez a la batería y percusión, Javier Repiso bajo, guitarra y Chema Tornero al piano. Grabado en Mikima Records, febrero y julio del 2018, mezclado en FJR Studio en julio y agosto del 2018. Nuestro tiempo se acaba por hoy. Te espero el próximo programa con la mejor música de smooth jazz y jazz contemporáneo en Jazz en el Aire. Más información a través de nuestra página web y dirección de correos electrónicos. Podéis encontrarnos también desde iVoox e incluso bajaros y descargaros los programas desde el podcast, al igual que desde el Facebook. Ahí estaremos para que podáis escucharos nuestros programas. Y deciros también que nuestro correo electrónico para que podáis consultarnos, pedirnos, hacer todo lo que queráis, podéis escribirnos al correo electrónico jazzenelaire@hotmail.com. Así como visitar nuestra web jazzenelaire.es.tl, jazzenelaire.stl.wordpress.com y jazzenelaireprosector.com. Y deciros que nos podéis escuchar desde los enlaces de las diversas emisoras Radio, Radio Voz, emisora ORG, Radio.es, Radio Garden Internacional, Z Radio, Line Online Radio, rradio.com y Mi Radio España, donde os ofreceremos todos los programas en repetición y además podéis escuchar también en el canal 2 todos los mejores conciertos de Jazz en el Aire. Un saludo de tu amigo Julián Henares. Esto fue todo por hoy en Jazz en el Aire, el programa de tu onda amiga.